Djabièrnè awor for di 6 or di atardi te ku 10 or di anochi, nos ta tin e último edishon di Ban Bèk Kaya pa 2025, pa nos klousurá aña den gran forma. Nos tambe tin kantidat di lokual ta DJs, ambiente manera semper den Kaya Grandi. Aparte tur deskuento ku tambe tin den Kaya Grandi pa lokual ta temporada di Pasku, tambe tin diferente agrupashon di gaita tambe tambe ta animando henter e lokual ta e sentro di siudat. Kaya Grandi un dia mas den ambiente di Pasku, ambiente di lokual ta fin di aña tambe. Dia 20 tambe tin un edishon spesial, eigenlijk no di Ban Bèk Kaya si, pero e komersiantenan mes tambe huntu a uni, pa asina aki tambe pone ambiente den Kaya Grandi. Dus eigenlijk 2 dia nos por bisa di ambiente den sentro di siudat, asina aki tambe nos por aportá na lokual ta hasimentu di kompras den Kaya Grandi. Nos por mira e último edishon di Ban Bèk Kaya di Black Friday, tabata kompletamente yen yen di tienda, tabata deskuento na granel i nos ta spera tambe ku lokual ta e último aña lèp di aña aki nos ta bai haña diferente deskuento tambe den sentro di siudat i kaba mirando oferta nan poko poko ta wòrdu poní den diferente vitrina nan hende ta kumprando paña tambe pa ya habri aña nobo netjes i naturalmente pensando riba lokual ta e otro aña pa lokual ta karnaval. Tambe tin pa muchanan, tambe tin e Kids Corner na Plaza Pro Fashion, tambe tin un Kids Entrepreneur Bazaar tambe den lokual ta área di Pro Fashion aki, dus banda di ex Bombini Bazaar, e parkeerplaats dilanti Marisca, dilanti Winmi, bo tambe tin diferente aktividat pa muchanan, hóbennan, muchanan empresario, tambe ta haña di lokual ta emprendimentu, pasobra ku nan por ta wak, ei di organisá huntu ku Direktie Economische Zaken, ku tambe ta bezig ta sostené e inisiativa aki di Ban Bèk Kaya. Pa lokual entretenimento, nos tambe tin diferente agrupashon di gaita, nos tambe tin muchanan di Mama Rosa, nos tambe tin Chicas Gaiteras, nos tambe tin Grupo Melodia, komo tambe Aguinaldo Flor di Pasco na Plaza Cultural, ku ta dilanti XRBC. Nos tambe tin Vallenato Plus, tambe na lokual ta fin di Kaya Grandi na Niki Habibe, nos tambe tin Dushi Vibes, ku tambe ta poniendo ambiente einan pa nos grandinan. Den e tramo bia mas tambe nos tambe tin DJ, DJ Ritmo, aki na Plaza Leo nos tambe tin DJ Devin, ku tambe DJ Steve Andreas, i na La Linda tambe tin naturalmente ambiente ku DJ Splash, tambe tin un fashion show tambe na lokual ta área di Plaza La Linda, unda antes La Linda tabata, banda di ex Aruba Bank, i nan tambe tin ambiente. Pues un dia mas, ambiente kompleto den Kaya Grandi. M'a tende, riba, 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 m'a tende, tin un rumor ta kore ku mi no por ni konfirmá ni desmentí, ku kisas lo tin un artista interesante tambe djabièrnè den Ban Bèk Kaya, pero nos mester t'ei den Kaya Grandi pa nos haña sa. Artista interesante, nashonal, regional òf totalmente internashonal? Mi no sa. Pero mester den Kaya Grandi pa haña sa kita kiko. Dus un dia mas, invitashon ta keda entre 6 or, djabièrnè awor, te ku 10 or anochi, ambiente den Kaya Grandi pa lokual ta fin di aña, Pasku, Black Friday Edition, DJs, gaitas i naturalmente Vallenato Plus, deskuento nan, dus un dia mas, ta den Kaya Grandi mester.